mbeɛd mi ara d-tili la marche dakini di Tizi Wezzu, ncallah d ayen ay iɛeddin di liser, di lfayda n Lezzayer, di lfayda n tarwa-ines. D wagi i f ara nettansisti, ilaq imdanen ad leḥḥun s liser, s leɛqel, s tin lehna, d tamlilit n tegmat. Ruḥeɣ ad awen-id-iniɣ, ilaq ad s-nsemmi d ass aɣelnaw neɣ d ass agraɣlan n Lezzayer, neɣ d ass aɣelnaw n ugdud azzayri, wass am wass-agi, ncallah, ma tṛayusi, ad s-nsemmi, ma tebɣam, ad s-nsemmi taki, ass la journée nationale du peuple algérien. Voilà. C'est une proposition, akka, c'est des idées d-yettruḥun, on est tous inspirés, nebɣa akk ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, ad s-nsemmi ma tenǧeḥ, ma yella kulci iɛedda akken iwata, ad s-nsemmi ass aɣelnaw n ugdud azzayri, 15 n meɣres mkul aseggas, ad t-id-nesmekti, agdud ad d-itteffeɣ, ad yefficṭi, u ad yefreḥ, ncallah, akka f useggas, ma iḥya-yaɣ Rebbi, ad d-nemlilet, u ad nferḥet s wass am wass-akini, ma yewwi-d ayen lɛali i tmurt-nneɣ. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawer n Tizi Wezzu, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ tameddit ma yebɣa Rebbi, ar tufat.